wrth wneud cais am dystysgrif awdurdod pleidleisiwr, bydd angen i chi ddarparu eich enw, cyfeiriad, dyddiad geni a rif yswyriant gwladol. Os nad ydych yn gwybod eich rif yswyriant gwladol, neu os nawr gennych un, gallwch dal i wneud cais. Bydd eich tîm etholiadau lleol neu eich swyddfa cofrestru etholiadol yn yr Alban yn cysylltu â chi i ofyn am brawf arall i wirio pwy ydych. Bydd angen i chi hefyd gyflwyno llun gyda'ch cais. Mae'r gofynion ar gyfer y llun yn debyg i'r gofynion ar gyfer llun pasbort. Efallai y bydd eich tîm etholiadau lleol neu eich swyddfa cofrestru etholiadol yn yr Alban yn gallu tynnu eich llun os oes angen llun arnoch. I gael rhagor o fanylion, ewch i electoralcommission.org.uk/ecy/pleidleisio-ac-etholiadau/id-pleidleisiwr.